zazvenijo želje, naj zaželi veselje. Lepe misli, ki jih lahko preberemo na panoju pri Mladinski knjigi. Res zelo primerna za prvi mesec meteorološke zime in za pražnici december. Izvirno slovensko ime za december je gruden. December ali gruden je 12. mesec gregorijanskega koledarja z 31 dnevi. Ime je dobil iz latinske besede decem, ki pomeni 10, saj je bil prvotno 10. mesec leta, preden so v koledar vstavili meseca januar in februar. December ima svoj vzdevek Veseli december, saj ga polnijo številni prazniki in ljudske zabave. Krščanski verniki praznujejo Božič, ko se 25. decembra spominjajo rojstva Jezusa Kristusa. 26. december pa je slovenski državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. Je mesec prazničnih nakupov, okraševanja in veselja. Najbolj se ga nedvomno veselijo otroci, ki nestrpno odštevajo dneve do tako težko pričakovanih daril. Najstniki se pridno pripravljajo na nepozabno praznovanje zadnjega dne v letu. Težko si ga predstavljamo brez okraskov vseh vrst. Nekateri so namenjeni zgolj olepševanju, drugi skrivajo v sebi globoko simbolično vrednost. Najpomembneje pa je, da okrasimo dom tako, da bo pričakovanje novega leta v njem kar najbolj prijetno. December je čaroben mesec. Mesta se vdenejo v pravljične lučke. Po radiju že vrtijo naše najljubše praznične pesmi. Centri mest pa že dišijo po cimetu, klinčkih in kuhanemu vinu. Praznični december ima to čarobno moč, da še tako hladnega človeka ponese nazaj v brezskrbno otroštvo in pričara nasmeh na obraz. Mesec december je torej tudi mesec obdarovanj, ker smo tudi mi, učenci osnovne šole Jurčevega Drejčka, učenci osnovne šole Prežihovega Vornca ter učenci osnovne šole Koroške Klarji želeli obdarovati vse vas, smo se s sodelovanjem občine Ravne, Turističnega informativnega centra Ravne, Javodnega zavoda za kulturo, šport, turizem in mladinske dejavnosti Ravne na Koroškem, Koroškega medgeneracijskega centra Mladinske knjige Ravne in Interdiskonta podjetja Štrubel in ostali, Minerva DNO ter Davidovega hrama odločili, da vam polepšamo ta predpraznični popoldan. Z nami sta tudi Društvo proti mučenju živali Koroške ter Društvo prijateljev mladine. Vsem se res iskreno zahvaljujemo. S plesnimi, pevskimi in inštrumentalnimi točkami se vam bomo predstavili učenci vseh 3 ravenskih osnovnih šol ter plesalci mlajše in starejše skupine plesne šole M-Dance. Vabimo vas tudi na stojnice, kjer si boste lahko zbrali svoj izdelek ali na delavnicah lahko videli, kako nastajajo naši izdelki, mogoče katera čaka prav na vas. Vsem tistim pa, ki že težko pričakujete prihod prvega prijaznega decembrskega moža, obljubimo, da tudi danes ne boste razočarani. Let all the heat
like you. I don't like your perfect crime. How you laugh when you lie. You said the gun was mine. Is cool. No, I don't like you. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. I don't like your kingdom keys. They once belonged to me. You asked me for a place to sleep, locked me out and threw a feast. The world moves on another day, another drama. But not for me, not for me. All I think about is karma. And then the world moves on, but one thing's for sure. Maybe I got mine, but you'll all get yours. But I got smarter, I got harder in the nick of time. Honey, I rose up from the dead, I do it all the time. I got a list of names and yours is in red underlined. I check it once, then I check it twice. Oh, look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do. Look what you made me do. Look what you made me do. Look what you just made me do. Look what you just made me do.
Magic, you simple, you diplo, your hips roll, you do the calypso. An intro is all that I need. Oh yeah. Y empiezo primero, tú sabes lo que me refiero. De cero, sabes que estoy para ti. I just wanted to get your name. But if it's cool, I wanna get inside your brain. Can we get familiar? I'm feeling ya. What's on your mind for later tonight? Let me be the one to fill it up. Can we get familiar? I'm feeling ya. What's on your mind for later tonight? Let me be the one to fill it up. Can we get your waistline, the baseline? In real life, don't wanna know FaceTime. 'Cause great minds, they think just the same. Hey, yeah. Shape like a bottle, a model of some kind of bottle. Pour up, 'cause I wanna taste the taste. I just wanted to get your name. But if it's cool, I wanna get inside your brain. Can we get familiar? I'm feeling ya. What's on your mind for later tonight? Let me be the one to fill it up. Can we get familiar? I'm feeling ya. What's on your mind for later tonight? Let me be the one to fill it up. Can we get quisiera que tú y yo nos familiarizamos. Un poco de química y un par y perdemos. Olvida la crítica, si nos entendemos. Que tú crees en tu mente, no me vemos. Señorita, que necesita, sería mucho mejor si participa. Así de lejos no, mejor cerquita. Yo voy a hacerte todo lo que me permita. Y sabes que lo que te pones te queda bien, te queda bien. Y me queda mucho mejor que me llene. Sí. Can we get familiar? I'm feeling ya. What's on your mind for later tonight? Let me be the one to fill it up. Can we get familiar? I'm feeling ya. What's on your mind for later tonight? Let me be the one to fill it up. Can we get Снежинки, звезди
noč vabi zvon ljudi. Sama grem in prižgem lučke tam, kjer so lasnice. Božič je prišel, ljubim december, čakam Božič bliž. Zvizdo utrnem zame Božič bliž. Ljubim december, presenečenja, Božič med ljudi, srečo deli. Vse povsod je lepo, čuje se pesem hvalnica. Polnoč je, vse oči iščejo pot do bližnjega. Sama grem in prižgem lučke tam, kjer so jaslice. Božič je prišel. Bravo,